agar lebih awet dapat dilakukan dengan menyimpannya di dalam kulkas. Namun, bila tidak dilakukan dengan benar, kulkas justru bisa menjadi sumber kontaminasi silang. Cara penyimpanan pangan yang tidak beraturan dan terlalu penuh menyebabkan fungsi pendingin tidak optimal. Hal ini menyebabkan bakteri mudah berkembang biak. Segera bersihkan cairan yang tumpah di dalam kulkas, terutama cairan yang berasal dari pangan mentah seperti daging, ikan, atau unggas. Gunakanlah spons bersih atau kain lap lembut dengan air sabun hangat. Gosok bagian dalam kulkas. Bilas dengan air bersih, lalu keringkan dengan lap bersih. Bungkus daging mentah dengan baik. Simpanlah pangan dalam wadah tertutup untuk mencegah pengeringan pada bagian permukaan pangan akibat terkena suhu dingin. Untuk pangan yang belum ada labelnya, beri label nama beserta tanggal penyimpanan atau kadaluarsanya, yaitu untuk memudahkan pengaturan lokasi penyimpanan dan penggunaannya. Gunakan konsep FIFO atau First In First Out dan FEFO atau First Expired First Out. Ambillah terlebih dahulu pangan yang paling awal disimpan atau pangan yang mendekati tanggal kadaluarsanya. Cara ini akan mencegah terjadinya keracunan akibat mengonsumsi pangan kadaluarsa dan mengurangi pangan terbuang percuma. Agar kulkas berfungsi optimal, pastikan kondisinya terjaga dengan bersih dan suhunya terkontrol. Dan jangan lupa juga membersihkan gagang kulkas sesering mungkin, karena bisa menjadi sumber kontaminasi.